Yeqwa leqdic ar ukabar n le FFS ussan-agi, am temlilit-agi i d-tettwalim, i d-yellan ass n ssebt i tnaṣfa n tmeddit i temdint n Lezzayer. D timlilit i d-yellan ilmend usmekti useggas wis 50 ideg i d-ilul ukabar le FFS, anda rran tajmilt i yimezwura ineɣmasen n ukabar-agi, neɣ les militants n 1963, akked uselway aqdim Mass Ḥusin Ayt Ḥmed, i mazal d aselway n lḥerma, neɣ le président d'honneur. Timlilit i d-yellan i ṣṣala Sierra Maestra i tneṣṣaft n temdint n Lezzayer, i yeččuren i ṭṭerf ar wayeḍ, i d-ḥeḍren diɣen imḍebbren imeqqranen n le FFS akken i ten-id-tettwalim. Akka tettwalim, aṭas i d-yerzan ar unejmuɛ-akini n le FFS i tlemmast n Lezzayer. Imḍebbren n le FFS, aṭas n wawalen i d-wwin ɣef Lezzayer, amek i tella, ar wanda tetteddu, ad sen-id-nsel kra deg-sen. Amezwaru n win i d-yewwin awal d Mass Ɛli Laskri, s yisem terbaɛt ideg yettiki, tarbaɛt taselwayt ukabar n le FFS neɣ le Conseil présidentiel, ideg yettili diɣen Muḥend Arezqi Cirifi, Racid Ḥalat, Saɛida Icalamen akked Ɛaziz Balul. Mass Ɛli Laskri yewwi-d deg wawal-is f lmeɛna umennuɣ n le FFS, anda yerra tajmilt imezwura imeɣnasen-is, iwekked-d diɣenni belli le FFS mazal-it deg ubrid-is ur ibeddel ara. U yenna-d deg wawal-is i lǧiha n leḥkem belli le FFS mkul taswiɛt yemmel-d iberdan i ilaqen ad ttwatebɛen akken tamurt ad taf iman-is. Ur yezmir ara yiwen ar zdat ad ɣ-d-yini ur d-nwelleh ara ar ubrid ilaqen i tmurt-agi, i d-yenna Mass Ɛli Laskri. I tama-s, Mass Ahmed Betatac, le premier secrétaire n le FFS, ihder-d s waṭas ɣef wayen icudden ar Lezzayer n wass-a. Tamezwarut i t-id-yehder, yehder-d ɣef le FFS anda yessaweḍ. Nusa-d ass-a akka ad d-nesmekti 50 sna mbeɛd, mazal-aɣ deg yiwen ubrid, ur nettbeddil ara abrid, ur neznuzu ara lmarc. D yiwen ubrid ay nkemmel ay atmaten. D yiwen ubrid ay atmaten, akabar-agi-nneɣ i d-tekriyem en 63, i d-tekriyem ar akka. هو الامتداد الحقيقي لجبهة التحرير الوطني التاريخية، جبهة حسين آيت أحمد وبوضياف وبن بلعيد وديكوش والهيدي. Mbeɛd aya, ihder-d Mass Betatac ɣef aṭas n tlufa, ad nsel i kra deg-sent. On est pour une solution négociante de la crise. On est pour une solution pacifique, démocratique et politique. C'est ça. Ma neffeɣ f ubrid-agi newta. Ma neffeɣ f ubrid-agi newta. Wagi d abrid, wagi d abrid i d-neǧren les anciens, wagi d abrid i nettkemmil ay atmaten. Le jour qu'on va négocier, on va négocier ɛinani, mačči deg uxxam n iḍarren ay atmaten. On va négocier ɛinani. Tagi d politique. La politique, c'est des négociations. Leḥkem i yugi ad négocier ay atmaten. Mais si on va l'obliger di ṭṭabla, wa négocier, am akken le GPRA et le FLN historique a obligé De Gaulle akken ad yeqqim s ṭṭabla n Evian, la délégation d'Evian i négocier s ṭṭabla avec le gouvernement de De Gaulle, win d lḥurriya, ass-agi nekkni, mais en position de force, on peut imposer à ce pouvoir ad yeqqim di ṭṭabla, u ad d-yerr tilelli, ad d-yerr tugdut, ad d-yerr iberdan i ugdud. Tagi la ligne ay atmaten. Tajmilt tameqqrant n Mednar, nepromet depuis 89 le FFS yettnaḍal i wakken ad d-yerr azal i les anciens 63. C'est l'honneur pour le groupe parlementaire de la législation-agi-nneɣ déposer une proposition de loi au niveau d'APN le 25/9/2013. Ad tt-id-ɣreɣ. Ifuk awal-is s wayen icudden ar berra n tmurt n Lezzayer, ad s-id-nsel. L'impérialisme ay atmaten yettbeddil udmawen, yettbeddil udmawen. Yebda par l'esclavage, yettawi les esclaves au Nouveau Monde, yuɣal le colonialisme, qui Tura ur yeḥwaǧ ara, yeḥwaǧ tura, yeḥwaǧ ad installer des gouvernements, des pouvoirs, i wakken ad yessum les ressources n tmura-nneɣ, aytmaten. Oui, c'est pour ça, nous sommes des nationalistes, des vrais nationalistes. Wagi d afus deg ufus, aytmaten, afus deg ufus pour un véritable changement pacifique, démocratique et politique. Tanemmirt. Aṭas n leqdic i d-yellan wara d-yilin ussan-agi ar ukabar le FFS i lmend usmekti useggas wis 50 ideg i d-ilul, am yiwet n temlilit ɣef les hydrocarbures ara d-yilin ass umezwaru n nuvember, akken t-id-yenna Mass Beṭṭaṭac. Si temdint n Lezzayer, Belqasmi Muḥend Ssaɛid, i Berbère Télévision.